sierto publikashonnan ku a sali i los e publikashonnan ku a sali, m'a splika na diferente okashon ku tin diferente doorlichtingnan ku ta tumando lugá den diferente departamentonan. Mirando ku tin e presupuesto tambe na kaminda, hopi pregunta a bin públiko i mi ta kere durante e tratamentu di presupuesto e siman aki i otro siman hopi mas informashon ku por wòrdu saká na e momentonan aki lo wòrdu duna. Kiko ta e situashon? Situashon ta uno kaminda ku nos a haya un departamento di dip sin eksagerá ku tabata moribundo, sangrando, desepshoná, defraudá empleadonan ku poko poko ta kuminsá mustra nan i duna e konfiansa bèk ku dip ku ta e departamento ku tin ku duna e konsehonan nesesario ora di otorgá un tereno sea komersial òf di vivienda ta bai haña balor bèk. Ta a dura komo tres luna, kuater luna pa hendenan kuminsá pensa i kere ku e gobièrnu aki di bèrdat ta sinsero i mi ta kontento ku esei ta tumando lugá na e momentonan aki. Meskos na DOW, meskos na otro departamentonan ku tambe ta bai tin doorlichtingnan ku ta bai ta tumando lugar ku na e momentonan aki mi ta papiando ku e diferente instansianan. Dikon? Pasobra e situashon por ehèmpel di otorgamentu di tereno a bai di un forma ku e ta un robo na dia kla di loke ta propiedat di komunidat aki. E forma ku a wòrdu negoshá, e forma ku a komersialisá henter e aspekto di dunamentu di tereno. I ora mi bis'el, mi tin ku bisa ku hopi hende ta desapuntá den komunidat ku ta yegando serka nos na e momentunan aki. Hendenan ku ta bin ku e pruebanan pa mustra kuantu plaka a wòrdu pagá, na ken a paga e plakanan aki. Pakiko a paga e plaka i kuantu nan a haña pa e plaka ku nan a paga. I naturalmente esaki ya kaba ta yega na un punto e ora ku no ta keda un responsabilidat solamente di minister i di departamento konserní i p'esei nos ta bai pone esaki i a pone ya kaba Ministerio Públiko den e kaso aki na altura di e informashonnan ku nos tin. Te na e momentunan aki mi tin ku bisa ku e informashonnan aki ta simplemente amplia i amplia kada biaha. E no ta algu ku nos a investigá i haya, ta kona ku hendenan mes ta bin serka gobièrnu i mustra ariba echonan di aktonan koruptivo, di korupshon ku a tuma lugar pa loke ta trata otorgamentu di tereno, hopi serio. I di otro banda, meskos bo ta mira ku den otorgamentu di bouwvergunningnan tambe nos por a tuma nota ku esaki no a kana konforme lei ni konforme maneho. Edifisionan ku tabata tin, por ehèmpel, mediante ROP ku no tabata permití pa haya sierto kantidat di pisonan a haña esakinan. Áreanan ku pa lei, pa maneho ta determiná ku esaki mester sinku piso, sinembargo tòg dip kontra i naturalmente ku un persona ku tabata traha e advis i no ku e departamento tabata traha e advis pasobra e departamento tabata kontra i nos ta haya awor akinan tur e informashonnan, tur e deklarashonnan tambe ku ta mustra riba e echo ku e personalenan no tabata di akuerdo ku sierto hendenan den dep tabata saka e tipo di advisnan aki pa minister di un dia pa otro, tin biaha e mesun dia, kaminda ku tabata kibra e lei di LRO, di kibra e maneho ku tabatin di ROP, simplemente pa benefisiá i akomodá sierto hendenan ku tabata serka di e minister. Meskos nos ta wak bou vergunningnan ku a wòrdu duná, por ehèmpel di DOW, ariba terenonan ku no tabata destiná segun e voorwaarden ei pa por traha, por ehèmpel, un hotèl òf un edifisio, pasobra e tereno ei tabata un tereno destiná pa kas ku nunka a kambia, por ehèmpel, pa bira un tereno komersial pa bo por traha un hotèl riba djele. I asina ei un gran kantidat di puntonan ku atrobe e ROP ta pone e ámtenar responsabel, e lei di LRO ta bisa tambe, por ehèmpel, bouwvergunningan ku no mag di sali pa lei, no pa maneho, pa lei, pa motibu ku no ta kumpliendo ku sea e ROP òf sea e lei di uitgifte di tereno akinan na Aruba. I nos a mira ku e no a sosodé un, e no a sosodé dos biaha, el a sosodé na vários okashon i na e momentonan aki naturalmente mirando ku nos a bisa ku nos ke hiba un maneho transparente, íntegro pa loke ta trata e otorgamentu di tereno, ku e negoshi di tereno ku tabatin no por eksistí mas, ku awor aki manera mi a bisa tantu den dip ku tin doorlichtingnan tumando lugá i den DOW ku doorlichtingnan ta bai inisiá awor aki nan a base di tur e informashonnan ku nos ta risibiendo bo ta mira klaramente ku tin konan ku a bai totalmente robes. Oh minister, pero nos a papia kinan di ambtenaar plaka, esaki ta imposibel eigenlijk, no mag den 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 nan reglanan di trabou. Esey ta corecto y pesey atrobe nos no ta bay divulga awor aki nan e informacion cu tin, senão nos lo duna autoridad. Minister mi ta, mi ta politico, mi no ta un recherche, mi no ta OM. Cada instancia lo mester haci nan trabou, pero loke si mi por confirma, berdad, ta cu tin un cantidad di actonan sumamente dudoso y cu casi bo ta of bo por categorisa nan como corupcion cu a tuma luga den sponsormentonan cu a tuma luga, den documentonan cu ta bin dilanti, cuentanan di banco, cantidad di placanan cu a wordo transferi pa personanan cu tabata hopi cerca di gobierno, cerca di minister, cerca di departamento, cu naturalmente na su debido momento cada un lo mester bay responde ora kico esakinan tabata.